Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, keén asó añár Rohingya zati bái boináin? Acá gorír fottí ezzon aram asó bóli. Alhamdulillah, añíyo aram así. Aijja onorár muúntu Rohingya zubanor 3 lombór sóbok loiyóre aiccóm ze. Tóile añára aijjar bídiyottú cíkiyum dé Rohingya zubanor 28wa hórufottún les ola hóruf honnín ar les sára hóruf honnín añára cíkiyum. Toi Rohingya zubanor mazé hodún les ola hóruf asé ar hodún les sára hóruf asé. Toi híinoré aññí onoráre les sára gínoré hon torikale lekíbo ar les ola gínoré hon torikale lekíbo aññí onoráre buzái diyum. Tóile yar agor bídiyor mazé aññí onoráre Rohingya zubanor 28wa hóruforé keéngorí foré ar keéngorí leké foráiyo cíkaiyí ar lekáiyo cíkaiyí. Toi yar baade Rohingya zubanor báwel ziín asé fañssúa hórkot ar fañssúa alamot yád óiccúa híinoréyo onoráre cíkabá lagi, buijjó né ze? Tóile añára aijja saiyúm dé les ola hóruf edde les sára hóruf. Tóile añára les ola hóruf hoówa sai, yar baade les sára hóruf hoówa sai, yar baade forí. Toi eçé lekí di, sóbok lombor 3, part lombor 1. Les ola hóruf, yián óilde les ola hóruf. Sá timúrat sóbok, fá tumúrat part. Tóile les ola hóruf óilde 15wa. Buijjó né ze? Iín óilde les ola hóruf. Daror ottú asé dé 15wa, iín óilde les ola hóruf. Fañssúa, ya fañssúa, ya fañssúa. Tóile kulahal 15wa, iín óilde les ola hóruf. Les óilde yián, buijjó né ze? Fottí eggúa hórufor matá matá ziyán les asé, yián óilde les, buijjó né ze? Tóile iín óilde les ola hóruf 15wa. Toi yálla mottú ziín 13wa asé, iín óilde les sára hóruf. Tóile les ola hóruf óilde 15wa, les sára hóruf óilde 13wa. Iínor mazé les nái. Iín asóli cokóle nilla, buijjó né ze? Tóile les ola hóruforé añára forí sai. Ba, fa, ta, tha, ha, há, fa, da, sa, ca, ga, la, ma, wa, kinna wa. Tóile iín óilde les ola hóruf. Toi yar baade les sára hóruforé forí. A, ja, cá, dha, ra, dha, za, ka, na, ya, kinna ya, nga, naiya. Iín óilde les sára hóruf. Tóile ela iínor lekíbar torikaré buzí añára. Rohingya zubanor les ola hóruf 15wa ziín asé, iínoré e hóruf iín ze honó lekár cúruttú yá mazóttu aiccé dé óile les yián háça zaibogói. Buijjó né ze? Hórofor mazé areggúa hórkot lagi dé óile, yáto hórof eggúa loi areggúa lagi aiccé dé óile, les yián háça zaibogói. Buijjó né ze? Tóile les ola hóruf 15wa iín ze honó lekár cúruttú dé mazóttu aiccé dé óile les yián háça zaibogói. Buijjó né ze? Les yián. E fottí eggúa hórofor matá matá les asé ze yián háça zaibogói. Toi yián añáráttu zana foribó, buijjó né ze? Kintu akérottú aiccé dé óile les loiyaré aibó. Yián óilde lekár niyom. Ar mottó hoói, les ola hóruf 15wa iín ze honó lekár cúruttú yá mazóttu aiccé dé óile les háça zaibogói. Kintu lekár akérottú aiccé dé óile les diya foribó, les loiyaré aibó. Buijjó né ze? Ze honó lekár akérottú aiccé dé óile les iín diya foribó hálka. Toi yar baade les sára hóruf. Les sára hóruf 15wa, 13wa ziín asé, iín ze honó lekár cúruttú aileyó, mazóttu aileyó, ar akérottú aileyó borabor endilla tákibo. Iínor mazé noloribó, buijjó né ze? Inor mazé ar uggúa hórkot lagileyó, yáto hórof uggúa loi uggúa lagi aileyó, ódode endilla táibo. Yián les noó yá, iín asóle cókol endilla ze yián. Yián hórofor matá, buijjó né ze, yián les noó. Iín óilde asóle cókol, cókilla hórof. Tóile les sára hórof ziín asé, iín ze honó lekár cúruttú, mazóttu, akérottú aiccé dé óile borabor endilla tákibo. Akérottú aileyó endilla tákibo, ar cúruttú aileyó, mazóttu aileyó ze endilla tákibo. Les olagín cúruttú de mazóttu ailé les haça zaibogói, akérottú ailé les loiyaré aibó, buijjó né ze? Toi añáráttu lekíbar cómot yíanoré kéyal gorá foribó. Tóile aijja sóbok óiye dé eddúr, aijja bídiyo. Toi 4 lombor bídiyor mazé, 4 lombor sóbokor mazé muúmikká les haça hórof, haça hóroforé onoráre cíkaiyum, buijjó né ze? Toi héndilla 3 lombor sóbok, 4 lombor sóbok, 5 lombor sóbok héndilla siriyal dóra zaibó. Onorá eggúa bade eggúa bídiyo soódde óile onorá Ruáingga zubanoré cíki faribá ze. Acá gorí buzí faijjó bóliyaré. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.